مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь, шен сийлахь волу пайхамар хьокъехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». ХӀай Делан элча, ша хьо вахийтина вац хьуна массо а Ӏаламах къинхетам бар дуьхьа бен. Делера салам-маршалла хуьлда хьуна, хӀай Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баккъала а ма боккха къинхетам бу-кх АллахӀ Дала тхох бина хьо бахьана долуш. Цу АллахӀ Дала хьо ваийтина ца хиллехь, тхо кхоьллина волу АллахӀ Дела вевзар вацара тхуна. Цу АллахӀ Дала тхуна хьо ваийтина ца хиллехь, сийлахь долу гӀиллакхаш довзар дацара тхуна. Жимачун воккхачунца хила безаш болу лерам хуур дацара. Воккхачун жимачунца хила безаш болу къинхетам хуур дацара. Мискачу нахаца лело дезаш долу гӀиллакх хуур дацара. Дена шен доьзалца муха гӀиллакхе веза хуур дацара. Доьзална шайн деций, ненаций хила безаш болу лерам хуур дацара. Бусалба нахана муха вовшах кӀеда-мерза хила беза, муха вовшах эхь хеташ хила беза, муха вовшах вовшахтаьӀийна хила беза хуур дацара. Баккъала а цу АллахӀ Дала тхох бина къинхетам бара-кх хьо тхуна ваийтарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Баккъала а цу АллахӀ Дала ваийтина-кх ша хаза а, сийлахь долу гӀиллакхаш кхочушдеш, уьш нахана юкъе дӀадаржош. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху дуьнен чохь еана хилла Ӏалашонах уггар коьрта Ӏалашо а ю-кх нахана юкъехь хаза а, сийлахь долу гӀиллакхаш даржадар. Хаза гӀиллакхехь волуш волу стаг, нахаца лерам болуш волу стаг, нахаца гӀиллакх лелош волу стаг цу АллахӀ Далла гергахь муха ву теша, цу элчан гергахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха ву теша аьлча, элчано шен хаза къамелехь, шен сийлахь долу хьадисехь билгалдоккху вайна. Уггар хьалха гӀиллакх лелош волу стаг цу АллахӀ Далла везаре кхочу хьуна. «أحب عباد الله إلى الله أحسنهم خلقا», аьлла вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу АллахӀ Далла гергахь, шен лайшна юкъехь цу АллахӀ Далла уггар дукха везаш волу лай мила ву аьлча, уггар хаза, уггар сийлахь долу гӀиллакх долуш верг вара хьуна, боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шена уггар дукха везаш верг мила вара аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хаза, сийлахь гӀиллакх долуш верг вара хьуна, боху. Нахана юкъехь уггар сийлахь ийман долуш верг мила ву аьлча, «أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا». Муъмин нахана юкъехь ийман уггар кхоччуш долуш верг мила ву аьлча, хаза гӀиллакх долуш верг вара хьуна, аьлла вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Адамна Дала луш долу хӀуманах уггар гӀолехь дерг, уггар сийлахь дерг Дала делларг хӀун ду аьлла шега хаттар делча, пайхамарс аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза гӀиллакх ду шуна аьлла-кх. «خياركم أحسنكم خلقا», шух уггар гӀолехь верг, нахана юкъехь уггар гӀолехь верг хаза гӀиллакх долуш верг ву шуна аьлла-кх вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оккхур сийлахь ду, оккхур деза ду хаза гӀиллакх. Хьо Далла а дукха везийта цо, элчанна дукха везийта цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман кхочушдалийта цо хьан, нахана дукха везийта цо хьо. Цул совнаха массо а Далла дезаш ду вай, массо а цу Далла дуьхьал хӀитта дезаш ду вай, массо а цу къематдийнахь хӀитта дезаш ду вай. Элчано цундела боху шен хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أثقل شيء في ميزان المؤمن يوم القيامة». Цу къематдийнахь бусалба стеган мизан терза чохь уггар еза Ӏамал хӀун хир ю хьуна цунна аьлча, и хаза гӀиллакх хир ду хьуна аьлла-кх вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу къематдийнахь я жоьжахати, я ялсамане бен кхин некъ ма бац. Цу къематдийнахь хьо ялсамане кхачо дерг и хаза гӀиллакх ду хьуна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь ма-аллара, шега хеттича: «عن أكثر ما يدخل الناس الجنة», хӀай Делан элча, уггар чӀогӀа, уггар дукхах нах ялсамане кхачош болу болх хӀун болх бу аьлча, «تقوى الله وحسن الخلق», аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делах кхераро а кхачо хьуна, хаза гӀиллакхо а кхачо хьуна аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул совнаха хьо цу ялсамани чу кхаьчча, цу ялсамани чохь йолу меттиг ма ю башхалла. Цу ялсамани чохь ма ю меттиг тайп-тайпана. Уггар сийлахь йолу меттиг, уггар езох йолу меттиг милох ю? Вайн сийлахь, вайн дукха везаш волу вай элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна юххехь йолу меттиг, цул еза меттиг хила йиш юй цу ялсамани чохь я дуьнен чохь? Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم خلقا». Шена уггар дукха везаш верг мила ву аьлча, цу къематдийнахь шена уггар гергахь ялсамани чохь мила хир ву аьлча, шух уггаре хаза гӀиллакх долуш верг хир ву шуна, аьлла-кх вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу хаза гӀиллакхо хьо ялсамани чу кхачийна ца Ӏаш, цу Элчанна юххехь йолу меттиг ло-кх хьуна. Оккхул сийлахь, оккхул деза ду-кх и хаза гӀиллакх. Цхьана дийнахь вай Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йийсархо лаьцна болу нахана хьожуш цаьрга вистхилча тӀехволучу хенахь, цхьана йоӀана тӀекхаьчна хиллера. Оцу йоӀо аьлла-кх: «Я Мухьаммад, хӀей Мухьаммад, хӀей Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам», кхайкхина хиллера цо. Сецира тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун боху ахь аьлла. ХӀей Делан Элча, Суфанат ю хьуна ша, Хьатимут-ТӀаий бохуш волу стеган йоӀ ю хьуна ша. Шен да муха стаг вара хьуна аьлча, гӀийла волуш волу стагана гӀо деш вара хьуна. Нахаца кӀеда-мерза вара хьуна. Хало тӀееана волу стагана накъосталла деш вара хьуна. Балехь волуш волу стагана и бала тӀе дӀаайбан дакъа лоцуш вара хьуна. Мискачунна гӀо деш вара хьуна. Хьашаца комаьрша вара хьуна. Шен ницкъ ма-кхоччура нахаца дика вара хьуна, хӀей Делан Элча, шен да аьлча, вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, са ца сецна элира: «ХӀей йоӀ, ахь хьадийцаш долу гӀиллакхаш-м, хьан дегахь хилла бохуш ахь дийцаш долу гӀиллакхаш-м, муъминнех, бусалбанех гӀиллакхаш ма ду». «ДӀахеца и йоӀ», элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «дӀахеца и йоӀ, лерам бе цунна, накъостий юххе а бахий, шен юрта дӀа а йига иза, совгӀат де цунна, кхунна да дика стаг хилла, кхунна да нахаца хаза гӀиллакх долуш, бусалба дино, шариӀатан дукха дезаш долу гӀиллакх долуш стаг хилла иза, бакъ ду, и Делах тешаш бусалба хиллехьара, Дала къинхетам бойла цунах аьлла доӀа дийр дара вай, делахь кхунна ден хаза гӀиллакх бахьана долуша хӀара йоӀ дӀахеца», аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Керист воллушехь, оцу йоӀан дас лелийна долу гӀиллакх бахьана долуш и йоӀ маьрша йитина цо. Оцу йоӀан дегахь хилла долу гӀиллакх бахьана долуш, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу йоӀаца гӀиллакх лаьцна-кх. Элчано и гӀиллакх лацар бахьана долуш, юха и йоӀ шен юрта дӀаяхча, оцу юьртара мел болу нах ийман диллина хиллера, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаьрца лаьцна хилла долу гӀиллакх бахьана долуш. Оккхул сийлахь, оккхул шех пайда хьаболуш, оккхул вай динехь мехала хӀума ду-кх хаза гӀиллакх хилар. И хаза гӀиллакх цу АллахӀ Далла гергахь оккхул сийлахь хилча, вай Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала ша ваийтина Ӏалашо и ю шуна бохуш, вай Элчано делхийна хилча, дуьнен чохь и хаза гӀиллакх бахьана долуш цу АллахӀ Далла хьо дукха везаш хилча, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо дукха везаш хилча, хьуна тӀера къинош дан дӀадохуш хилча, нахана хьо дукха везийча хилча, цу къематдийнахь мизан терза чохь цул деза хӀума а ца хилча, цу ялсамани чу хьо кхачош верг и хаза гӀиллакх хилча, цу ялсамани чу кхачор совнах, цу Элчан юххехь йолу меттиг цу хаза гӀиллакхо хьуна луш хилча, къинхетаме волу АллахӀ Дала и хаза гӀиллакхаш хьаэцар лойла вайна. Къинхетаме волу АллахӀ Дала цу Элчангахь ма-хиллара, цу Элчангахь долу гӀиллакхашах пайда хьаэца хьекъал, ийман, кхетар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.